O sal haino haino phaimani ya. O sal, tinini o sal, tinini o jorao nwng ang satung watwi hinlaiyaui, oro kurung kuthum wnglaiwi chwng je kok salai tonglaimani, bwkhani kokno pilai tonglaimani, chini hayung ha kotorni bwsani sal hwnwi, son of soil, je o hani bwsa joto hasing anse swkang saka, 1982 sono hayung ha kotor abo hai khe 90 ta desh ni moto borok kuthumlai kok chaplaikha. Hayungni ha, hani bwsa hinphano bongni odhikar ni komorwi thangrwk thangrwk bwkhak thangwi tongkha. Abono chwng bahai khe teisa mwthangwi narwgwi mannai. A kokno salainani bagwi 1992 o hwnkha khe saklai rikha je 9 August no World ni Indigenous Day wngsithwng. Kisa ang nong thani o koimung toninai do, srapcha jora. Norok tini oro o World Indigenous Day eba hayungni hani bwsani sal tamo bagwi chwng palailai. O kokno norok khnaui thangkhai norokni bagwino kaham wngnai. Norokni khunjuo salaijaknai kok tongkhai panda paiwi, panda paimani yagulo thwk nailai twi phano salaijak do. Ang ayang hui tong baksa baksa no, hai phano saya, kuno ya, tamkhe chini abo loi wngwi thangkha. Chwng chini kok kwmakha mane no, chini kokthai kwmakha, chini sinimung kwmakha. Chini sinimung kwmakha, chini kanmung chumung, chini dopha kwmakha. Chini kanmung chumung kwmaui chini dopha kwmakha, chini ha kwmakha. O kok muitu narwkdi. Aswk khe morokjak kokthai, aswk khe morokjak dopha chwng. Morokjak hwnkhe baksa bujiya wngnai na? Ha? Chini kokthai kwmamani bagwi chini sinimung kwmarwk kwmarwk. Morokjak hwnkhe bujiya. Dami hwnkhe bujio. Dami hwnkhe tam kok? Bangla kok. Abono chwng adopt khai tubui phaikha. Semano Hamanchao chwng Lomba Bilo World Indigenous Day khlai laimani jagao 1 minute ni bagwi srai srai Kokborok bai kok sadi hinwi saka. Je first, je mannai borokno tokla masa prize nai hinwi chwng aboni prize. Kebo phano manliya. Bahai khe manliya hwnmale swkangni simi tabuk jora, tabukni simi thinang jorani kokno nini je mantwi 1 minute no sadi, 1 minute. Mani jagao baksa baksa saka, chini swkango chini dopharok ahai tongmani, irai tongmani, tabuk jora kaham wngkha, phiya chini bobisot tamo wngno hwn sao. Bobisot chini kok da? Tam kokthai abo? Bangla adopt khai tubujao kha. Hingkhe thinang sakai baksa buj bujiya. Swkangni simi tabuk jora chini dopha tongkhu, tongnai, thinango bo tongnai, thinango bo chwng chini dophano, chini dophani sinimung, kanmung, chumung, kokthaino yapharwi kwlangnai. Hai diba? Khe abo hai kheno chini kokthai, kokthai, kokthaino chwng kubuni kok bujak khai. Chini rwchap kwrwngno tini achukjak nai di, bwswk khwnatotok khe rwchap lai. Uansukmang le nini hamjakmano mananw hinwi. Ang Paritosh Debbarma bo tini tongthogo je borok kwrwi phuru chwng sara Tripura ni borok thumwi Agartala hai jagao 15 jon borok bai World Indigenous Day ma khlaikha. Aboni yagulo 2015 o Dosram kami o sara Tripura ni borok kuthum laijao kha, aro bo haino 60-70 jona. Phiya chwng yakaya, hal yakaya, chini o hayungni hani bwsarokni odhikar sekjagwi tongmani, kwmaui tongmani, abono chwng birnai. Chwng abo hai khe 2015 Dosram kami o khlai laikha. A jorao narwai phaio, jotoi khorokbrwi narwai, Assamni, Karbini, chini Tripurani khoroknwi chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma bai chini Doctor Sukendu Debbarma, borok tongwi chwng chini pura whole Longtrai Valley ni jotoi khoroktham, khorokbrwi sogwi. Abo hai khe chwng khlaikha. 2018 chini Mono Town Hall o chwng khlai laigra kha. 19 o chwng Lomba Bil hai jagao khlai laikha. Chwng bihik bwsa kuthum laiwi chini kanmung chumungno kanlaiwi chumlaiwi chwng abo hai khe pillaikha. Tinini hai jorao norok borokno nugwi amswk khe khapang srango. Amswk khe khapang srango. Laibumao chini bumung komorwi thangano. Phiya tini ang le kubui sasano khapang srango. Bwkha tongthogo. O chini hani bwsarokno sicharinani bagwi sara Tripura gwnangwi 10-15 jon khai bai chwng bui bai mwnwijak kha. I nahadi 15 jon, 20 jon khlaiwi bui bai mwnwijago, hinjago, sajago. Hinphano chwng yakaya. Tini omswk jora, oro jora sokpaikha. Sara Tripura gwnangwi chwng tini nugo World Indigenous Day. Tangwi chini odhikar kwmarwk kwmarwk. Bomormani bwkhak belai siplai wng thini di saimiya. Jorao chwng bai chwng nono chwng bwkha swbai rilaio. Haiya da? Jora bwkha swbai rilaio. Chini rwchapmani jogot rogo chwng jora jora khwnao, agi rogo thur khlaijago. Gan wansukmang le hinwi rwchapmani rok hwnkhe ma Hindi ni hai sur rok ni hinjago baksa baksa. Hinjak khna waisa wuisu. Hindi ni nokoli khaikha ta. Ang tini sanani naio, chini o Kokborok rwchapmung, chini o Tipra dopharok omswk khe kwcham, omswk khe kwrwng, omswk khe kaham. Chini Kokborok ni kokthai ni sur no se kubuni jogot rok ma swrwngo. Haiya da? Chini jadu kolija kwrwi hwnkha khe Hindi jogoto thangwi a sur no koklak kamo hwnwi ang le chongya. Hindi jogotni sur samrat sabo hinjak? S D Burman, Rahul Burman, Rahul Dev Burman. Hwnkhe a Dev Burman song borok boroni ba? Dev Burman no bwle na? Ang jora jora uansuk, oroni hoite thangwi Mumbai o sogwi je borok sur swnamkha, a sur hai khe chwng tak teisa rwchapkha hwnkhe abono do chini Kokborokni Hindi ni sur hwnnai, naki chini borok Hindi rwchapmano da abo chini Kokborokni sur bai rwchapkha hinwi hwnnai? Haiya da? Ang uansugwi naio jora jora o. Chini kok hai morok khwnatok ha saka o kwswi kwrwi. Phiya chwng chini kokno borom rilaiya. Aboni bagwino chini o je tongmani, tong kwmaui tongmani, abono teisa kiphilwi tunani bagwi chwng chaitok laima tongo. Norok tini oro je phainairok, norokni chaitokmung, nokni thinangno yapharwi ma kwlangnai. Haiya khe oro tini World Indigenous Day hinwi chosok chasa khe achuklai tongmani kunu lab wnglak. Chini dopharok nabo naithok, halok bo kaham, tobo tongthotok, bebak jagao no naibo naithok naithok khe diba na? Bwkha bo kaham. Baksa baksa rok lachijak le bukung bara hwnjak khe ang le lachiya. Muya ha kwtwi hai hai chokho chokho naithok bai ma nai. Hai da? Jeswk phano kuna besara achugwi tongwi di. Muya ha kwtwi hai chokho chokho chini twi kona hari mani lai tiro. Aina nai nai di naithok no chini bukung. Ta lachi di. Obono chini sinimung. Obono twi si chwng borom. Tini belai khapang srango, belai tongthogo. Chini a 10-15 jonni chaitokmung, tini omswk jora sara Tripura ha gwnangwi phaikha. Tini oro je phainai aswk borok kwbangmani chaitokmung, chini thinangno yapharwi kwlangwi mankha hinkhe, abo chini bagwi teibo kaham wngnai. Hai da?